Welcome back, everybody. Welcome to our news time. A Nigerian soldier arrested after criticizing service chiefs moved to Abuja from Sokoto. E get one man wey dey tell us right here, say the man in lash out against their boss, wey be Buratai. The man na soldier man too, like Buratai. The man na everything like Buratai. But in dey let the world know say na Buratai and other service chief, na dem no wan defeat the insecurity matter wey dey that Nigeria because they are making millions out of it. The soldier's wife, who spoke with Sahara Reporters on Wednesday, said he had been transported to the Federal Capital Territory. Name Lance Corporal Martins, a soldier in Nigerian Army who was arrested for making a video blasting the Chief of Army Staff, Tukur Buratai, and other service chiefs in the country, has been transferred to Abuja. He was arrested in Sokoto few hours after making the video on the order of Buratai. The soldier was picked up by senior military officers who said they were acting based on order from the above. The soldier wife, who spoke with Sahara Reporters on Wednesday, said he had been transported to the Federal Capital Territory, Abuja. They have transferred him from Sokoto to Abuja. They are on their way now, she said. Okay. In the 12-minute video by the soldier, he expressed his anger at the security chief, especially Buratai and Chief of Defense Staff, General Abayomi Gabriel, for not being committed to end the increasing killing in Nigeria. They are not committed to stop the killings in Nigeria. They don't want to stop the killings in Nigeria. They want people being killed because e dey give them happiness. E dey give them joy when they see where they kill Nigerian fellows. E dey give them joy when they see where they kill Nigerian Christians. Then they gloat over the matter. Say, "Yes, una never know wetin una dey do. We go kill all of una." Na so the soldiers, because all of them are Northerners, and all of them, they work for the Northern cabals. So e dey sweet them for body. So the army man, when we say na army man, the man dey inside army. He no retire, he no resign, he still dey. The man boldly make video say anything wey go cause am, make cause am. If they wan come kill am, make dem kill am. But so far, he go tell the world the truth. He say if na killing, say if na die wey dem die, na the army man dey talk am say him die better for exposing Buratai and this one they call Abayomi, wey dem be the army chiefs dem. Wey be say if dem give them money, take go buy weapon, dem go carry the money, chuck am. This guy make video, dey vex for Buratai. Na army man like Buratai. Dey expose Buratai, dey let the world know say Buratai and the other Abayomi and all the whole service chiefs dem, na dem be the problem. In fact, na these people dey hide that man wey they call Shakoa. He revealed how the military ordered the illegal detention of some soldiers who demanded better weapons and ammunition to combat Boko Haram and other terrorist groups in the country. Now, him dey tell you now say dem dey arrest some soldiers wey be say dem dey demand for better weapon wey dem wan take fight Boko Haram. Because say you go demand or you go ask Buratai or the service chief say make dem give una better weapon, dem go go from there put you for jail. And na the one Nigeria wey dem dey preach say na better country. People wey dey talk good thing, na so dem dey do. Even all these pastors, all the whole politicians, na bad things wey dem dey follow. Bad examples na dem dey give to Nigerian people. He stated that though he might be arrested and probably killed for the video, he is ready to sacrifice himself for the country. Na the army man dey yarn. Say him dey ready, even though say dem kill am. If na kill dem wan kill am, make dem come kill am. But him dey ready to sacrifice himself for the country. Lance Corporal blasts Chief of Army Staff Buratai over increasing killing. Right? What dey talk? Now, another news dey tell us say 240 persons killed by Boko Haram bandits within 6 days in northern Nigeria, group says. All these things are the reason why when people dey wonder the kind of government in Nigeria. Even some part of the north, some other part of the north, no be this particular news now wey we wan talk about too. Other group again don come out dey cry how the so-called herdsmen people come take all their lands, come give them only 2 acres of land. Communities, big big communities, all of them dey cry say, man, dey cry, dey give their governors. That is why we dey tell una say before, if una wan still continue this una one Nigeria wey una dey, before una say una wan go vote for somebody, make una watch. If the people wey win say dem win and e no dawn on una, una go protest am. Because e get some people, dem no win election, dem go come and say na dem win election, and at the end of the day, dem go still stay there, but dem no win o. So una dey elect evil people. Na una dey elect all these bad bad criminals wey dey rule una, wey dey make bandit dey kill una, dem no dey blink an eye. Dem wan make all of una die, so that dem go carry una property, carry una wife, carry everything that belongs to una. Like this 2023 now wey dey come, when una don know, all of una dey Nigeria there don know say Tinubu no be better person. The man from the north, wey dem call him the shortest man, El-Rufai, no be better person. Atiku Abubakar no be better person. We don dey warn una again. This men wey dem dey bring, dem no get anything to offer to una. Dem no get anything upstairs. Dem no get anything to change or to make you feel happy say you dey live in that one Nigeria. Instead, dem go finish you. So una know now say these people, dem no good for una. Why una don dey talk about Bola Tinubu, El-Rufai, Oshiomhole, all these men wey be say na dem destroy that country, una still dey call their names? Look at trouble wey una dey inside. 240 people died under 6 days in Nigeria. If we continue like this, tell me how many people go die in a year. And that 240 people wey dem dey give us as the numbers of people wey dem don kill in the last 6 days, e fit still be fraud, say dem no dey tell you the truth. Even during this coronavirus, at the middle of this coronavirus, when coronavirus dey boil in Nigeria and every part of the world, Boko Haram and herdsmen, they are still killing. Ansaru, they are still killing. But those numbers, they no dey show nobody. Now, look at wetin they tell us now. Under how many days? And una say una get president. Una say una get Bola Tinubu dem. Because all of them, they rule the country. All of them, and they are the man wey dey talk say na Buhari, na five and six if na Buhari. So, na im make I dey ask una every time, even before this 2023 comes, wetin be that thing wey Bola Tinubu wan bring, wey e no fit tell the Buhari make him change for una? As him be say na him be their oga patapata, I mean the Bola Tinubu. Abi El-Rufai, even the matter of those people wey I dey talk, say dem plenty. Say dem don take over all the lands in the north, na still Kaduna State. Kaduna State people. Na dem dey cry to the same government. Dey cry to the securities, make dem come help them. In fact, the news tell us say the area wey this thing dey happen, they slaughtered thousands of people. El-Rufai make film. There dey talk say you dey wait for 2023 and one Nigeria. Abdul Aziz Suleiman, CNG spokesperson, in a statement on Wednesday said Nigerians have steadily lost confidence in the ability of authorities to reverse the uncertainty arising from the cyclical violence, which has continued to ravage the country. At least 240 people were killed by armed bandits and Boko Haram insurgents in various attacks on some community in the northern part of Nigeria between June 8 and June 13. You dey hear? Between June 8 to June 13, 2020, Coalition of Northern Groups has claimed. President, in fact, another mind-blowing information wey I get from the people wey dey talk say na dem be Buhari supporter, abi BMU people, abi wetin dem dey call them. Those men wey no know wetin dem dey do in that country. They don come out now, dey tell us say they wan support. Listen o, they wan support the government. In fact, the government, say because even though say government no fit fight the insecurity, dem wan still support the government. In fact, say they don dey bring their own security outfits. I come begin wonder. Government have their own security outfit. This one na people now, supporters of their Buhari, wey dem dey claim say na their Buhari supporters. Say dem wan bring out their own security outfit wey go cover the 36 states of the country. That is another different security outfit entirely. No be the government own wey be police, army, and all that, and all that. These people now, dem dey Abuja o, but dem wan bring out their own security outfit wey go dey cover the whole 36 states to help their president, wey be Buhari. I wonder the kind of country APC dey run. I wonder the kind of country wey APC dey run. If una no fit control that country, we don tell una before, time without number, say make una step down, go sit down for inside house and stop deceiving people with this una agbada. Say dem wan dey so, dem wan, una remember say Miyetti Allah don claim say dem wan bring out their own o, wey go cover the whole 36 states o. That one na for Miyetti Allah. This one na Buhari BMO organization. That is Buhari supporters, na dem dey call them. Buhari people, Buhari men. No be Buhari o, no be the government o. And dem dey into that government wey dem dey claim. But dem talk say dem wan still bring out their own security outfit to the one that go cover everywhere. You go begin to dey wonder, which kind of government are they running in that place? Which kind of government be say people go come out? Okay, Miyetti Allah say their own dey o. Where president dey, na all these things dey happen. Una never know who una dey deceive. Where president dey, na Miyetti Allah dey form their security outfit. Abi where government dey, na individual bodies dey form their own security outfits. That is a sign of failure. Sign of a failure. Complete failure. Abeg, make una no let me tell una something. Make una no let me tell una something. So now dem don tell us say between 8 to on the 13th June, na im be this month wey we dey so. Abdul Aziz Suleiman, CNG spokesperson, in a statement on Wednesday said Nigeria have steadily lost confidence in the ability of authorities to reverse the uncertainties arising from the cyclical violence which has continued to ravage the country. The statement read, within just 6 days between Monday, June 8 and June 13th, Saturday, the North lost over 240 lives in several attacks, representing the highest numbers of deaths in such a short period in recent time. But if you check the whole thing, you will fit still say our people, dem no dey hear word, or dem no dey listen, or dem dey hear from their right ear, then e go comot from their left side. This same Buratai and his group and their Buhari group don tell us, everybody, say the Boko Haram, they want to preserve them. They don tell us say they want to dey feed Boko Haram. They want to send them to school in abroad. They want to rehabilitate and integrate them to the public. So what are we talking about? What are we still talking about? These people that they come out, they write 280, 250 people died, but they don tell you say they no go kill the Boko Haram people. Say na their people. They don tell you say na their best friends. They don tell you say na them go fight for them in case anything begin happen between the southern part of the country and the north. They don tell you say dem go integrate and disintegrate all these people. Dem go integrate them to the public. They don tell you say dem wan send them to schools where dem go dey learn more how to kill people. So what are we talking about? The Buhari, when I say na the Buhari don tell una before say if you touch these people, na im say you touch the first family. So what are we talking about? So the insecurity problem in Nigeria will continue to linger on until we say enough is enough. No be APC go solve you the problem, because APC and PDP people, na dem dey sponsor this same Boko Haram. That is why you see the end of this Boko Haram can never come. Boko Haram, they will continue to wax stronger year to year till that kingdom come. Until when that country wey be Nigeria separate. That's just all. Nobody, not APC, not PDP, because dem dey use am dey chop money. If you know say you never subscribe to our channel before, please do subscribe and follow us to share our videos, and don't forget to press that bell sign there in case we upload, then you get our videos easily without searching for it. All right? One love.